Ta asina cu tin un ley ya caba cu a wordo aproba y e reunion di awe eigenlijk ta papia riba, normalmente ta bisa den Hulandes, un uitwerking di esaki. Lo mester regla hopi pa locual cu ta ley cu a wordo aproba pa proteccion di consumidor ora cu nan ta haci fiansanan riba mercado. Nos ta papia por ehempel fiansanan pa locual cu ta ora cu un cliente ta bay Island Finance, Total Finance, Crown of otro instancianan ku ta hasi tipo di préstamonan ora ku bo ta kumpra un produkto, paga pa hopi tempu òf ku bo ta hasi fiansa di lokual ku ta un bedrag mes ku bo mester pa bo paga sierto kosnan. En ieder geval e lei ku nos a aprobá ya kaba awor aki nan ta vigente, pero lokual ku mester delineá awor aki nan ta sierto porsentahenan por ehèmpel di interes ku e instansianan aki por imponé ora ku bo hasi e tipo di fiansanan aki. I awe nos a haya un tiki mas informashon di e minister. Informashon ku el a kompartí ta ku pa un di yanüari 2025 por medio di un ministeriële regeling e ke introdusí un interes máksimo ku lo por wòrdu imponí ora ku bo ta hasi un fiansa na Island Finance, por ehèmpel. Mi ta duna nòmber di un instansia, pero esaki ta aplikabel pa tur e 13 instansianan ku ta kai bou di e monitoreo di e lei aki. Difikultat ku e minister ta splika ku tin den momento aki ta pa yega na e interes ku ta fit no solamente e konsumidor pero tambe esunnan ku ta duna e interes. Si bo bai awor aki nan introdusí un interes hopi mas abou ku lokual ku e tin di biaha, di gòlpi manera nan ta bisa, bo ta bai krea un disruption manera nan ta bisa den e merkado pasobra diripiente e instansianan aki ku ya kaba tin nan gastunan ku nan tin pa operashona pa pa operashonal ya kaba esei lo krea pa nan ku e no ta bira viabel mas. Ke men den momento aki den un fase transitorio den lokual ku ta ya negosiashonnan ku Centrale Bank nan ta purbando di yega na e interes ku ta mas serka di lokual ku lo por ya kumbiní e konsumidor pero tambe instansianan. Den e kaso aki minister ta papia di un 25%. Den momento aki tin kasonan den korte ku a ser hibá padilanti ku a dikta ku un 27% ta e máksimo ku por wòrdu ya poní riba un fiansa, pero ta papia awor aki nan di bah'é na 25%. Laga nos ta honesto, Marco, mi ta kere den e kuadro di e lei aki ful parlamento tawata riba práktikamente un liña ku e konsumidor mester wòrdu protegí. Aruba no tawata konosí e tipo di protekshonnan aki. Manera ku nos ta wak tur kos lo mester pasa den un fase transitorio. Nos ta ta tin, en todo kaso mi persona ta tin pregunta, na promé instante Centrale Bank a introdusí òf a proponé un interes hopi mas abou, 18%, despues el a subié na 21, na 23. Tabata mas importante pa tin mas klaridat dikon Centrale Bank tabata tòg den diskrepansia ku lokual ku gobièrnu ke proponé, pero na final di dia tabata hopi duidelik ku ya, no ta fásil pa yega na e berekening, pero alabes tambe ku nos tin ku tene kuenta ku mester kuida tur dos banda di e medaya. E no ta mòster na de maaltijd? Bon, no, mi ta kere awor akinan, al kontrario despues ku na 2016 kaba e minister e tempu ei a bin ku un inisiativa pa inisiá e lei aki. Nos ta wak awor akinan 2024, 8 aña despues, awor akinan tin un lei kaba si vigente, pero awor aki nan trahando riba e uitwerking. Bo por bisa ku en bèrdat ohalá òf ideal lo tabata ta ku e lei aki lo tabata promé kaba den werking, pasobra bo lo no tabata tin e situashon ku bo tin awendia. Manera ku un rato pasá minister ta menshoná, nos a pidi e rapòrtnan aki tambe, dato ta mustra ku kada di e instansianan aki ku ta fia òf manera e pawnshopsnan, nan tin 14.000 kliente pa aña i bo tin pa luna ongeveer un 3600 kliente ku tin un rekening habrí serka nan. Osea nan ta hiba un laptop òf un telefon pa nan por haya 100 òf 200 florin i nan no tabata wòrdu protegí whatsoever pa lokual ku ta e interes ku nan ta imponé riba e fiansanan aki. Mi ta kere algu ku ta begunstigd pa e kliente, pa esun ku ta wòrdu protehá di lei. Ya, bo no por bisa ke ta mostra nan maaltijd, por ta laat bèrdat i esei nos no por tira òf bo por punta dedo riba diferente hecho òf polítiko, pero awor akinan ya nos ta den un movement sí ku nos ta bai yega na un tipo di protekshon pa nan.